إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. An premie, ser frer, ser, nou get seki Allah subhanahu wa ta'ala inn permet nou pou tande dan lamaz Isha, ki li swa dan premie ou deziem rakat, imam finn amenn enn parti dan soura 6, soura Al-An'am. Al-An'am, de so nom, ki vedir bann bestio, bann zanimo, me sinon, dan langaz arab, lanimal, se al-haywan. Donk, kan nou vinn avek lemo an'am, li vinn avek enn presizion de sertin parmi bann zanimo ki ena, e ofe li retourn ver bann zanimo ki nou gagn drwa sakrifie pou Bakrid. An dot mo, thamaniyat azwaj, kouma Allah subhanahu wa ta'ala mansione dan sa soura la mem, le wit per, vedir li kat, de, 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 se samo, chamel, bef, vas, mouton, brebi, kabri, bouk. Sa wit la ki li permet pou nou sakrifie, malgre ena lezot zanimo ki nou kapav manze. Ena poul, ena lapin, bann ki nou kapav sakrifie parey, ena zwazo. Me selman lakestion, eski pou Bakrid gagn drwa koup zot? Larepons, non. Larepons, non. Kifer? Parski se pou sa, dan definision ki nou gagne pou lafet Eid al-Adha, se bann zour spesifik, dan bann ler spesifik, avek bann zanimo spesifik. Kifer, kelkeswa bon lintansion ki lapersonn ena, kelkeswa le nonb ki amene, si li pa enn parmi sa bann la, pa apel li, li fer Bakrid. Demin, enn lexanp, mo sakrifie 1000 poul. Mo sakrifie 1000 poul, wi. Eski li aksepte kom kourbani? Larepons, kategorikman non. Kifer? Parski li pa form parti dan sa bann zanimo ki nou fek site la, dan sa wit ki Allah subhanahu wa ta'ala e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn amene, afin ki nou kone ki se selman nou kontant nou avek sa bann zanimo la kan ariv de Bakrid. Me seki avek nou, se ayat 59. Sa ayat la, ser frer, ser, kouma bann savan amenn li, se parmi bann trezor ki amenn trankilite dan leker enn dimoun. Kouma si avan, parmi bann trezor. Enn trezor, se pa enn kiksoz ki ou gagn li okler, ni ou gagn li an gran kantite partou. Enn trezor, se enn kiksoz ki kase. Selman ki trezor de kwa? De ou leker, de nou leker. An dot mo, si enn leker ena sa, li ena sa trezor la. Seki ayat, se ayat 59, kan Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, li koz konsernan limem. Rapel noumem kan avan nou lir ayat la, se Allah limem ki pe koze la. E kan li pe koz avek nou, li pe dekrir nou limem. E pena personn ki kapav pli explik nou Allah se kisannla, exsepte Allah limem. Pena personn kapav pli explik nou ki sa. Ou saki li finn fer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam explik nou. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Wa indahu mafatihul ghaib." Wa indahu. Get bien. Allah subhanahu wa ta'ala pe koz avek nou. Li pa dir nou, "Wa indi", e mwa ena. Non, li dir nou, "Wa indahu", e opre de li. Sa se enn de bann fason ki montre nou ki li pe adres ar nou avek larefleksion, lameditasion. Si li dir nou sa, vedir li pe koz pou limem, malgre ki ayat la dir koumsa, li pe koz pou limem, ok. Li pe dekrir li. isi li pa pe dekrir li direkteman. Li amenn nou pou reflesir lor kalite ki ena. Li pe amenn nou a reflesir lor kalite ki ena. Lexanp, si demin, mo dir ou koumsa, mo ena tel kiksoz. Answit, sa mem kiksoz, kan mo dir ou, Mazne selman, li ena sa, li selman. Lakel ki ou trouv fer pli pwa la? Kan mo dir ou direkteman mo ena li, oubien kan mo amenn nou pou reflesir, Mazne ki mo ena? ولله المثل الأعلى. E pou Allah, pli gran lexanp, se sa fason la ki Allah subhanahu wa ta'ala finn apros nou dan sa aya la, pou li dir, وعنده مفاتح الغيب. Mafatih, se le pluriel de miftah. Miftah, se lakle. Lakle, se pa sa lakle direkteman ki nou trouve la. On va dire ki nou kone, non. Lakle, se enn term ki nou servi, ki ouver tou kiksoz. Get kouma nou, lakle laport, lakle loto, lakle ouver bwat, lakle, konbien lakle ou kapav gagne? Donk sa lakle ki servi la, la, pe fer nou kone ki se enn fason ki li pou ouver boukou kiksoz pou twa, si to'nn konpran li. Ki lakle li ena? Al-ghaib. Al-ghaib, literalman, direkteman, li ve dir linkonesab. Ve dir sa ki insan pa kone. Le fitir. Le fitir. Answit, dan lodela, ve dir nou koumans dan lemond barzakh. Kisannla kone ki ena dan barzakh, exsepte sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn explik nou, finn dekrir nou. Enn dimoun li pa kapav vini dir ou koumsa, me selman ou kone, dapre mwa, dan barzakh, li bizin, kouma to konn sa, to'nn ale, to'nn retourne, ki sa? Li pa kapav, inposib pou enn dimoun dir ou dapre mwa. Parski se enn lemond ghaib, akhira. Kouma nou konn tou bann etap ki pou pase zour qiyama, Jannah, lanfer? Se ghaib. Personn parmi nou pa'nn trouve. Donk, kouma nou konn li? Exsepte sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sipa kan li fer Miraj, oubien dan bann hadith, oubien Allah subhanahu wa ta'ala finn dir nou. Anmemtan selman, ghaib, se sa ki ena dan leker dimoun. Nou pa kone ki ena dan leker dimoun. So sinserite, so tawakkul, so konviksion, so sertitid, so yaqin, nou pa pou kone. Donk, tousala, se bann ghaib. لا يعلمها إلا هو. Pena personn ki kone exsepte li. لا يعلمها إلا هو. Le mo illa, se sa mem ki nou servi, ki nou dir dan langaz arab kote gramer, harful istithna. Harful istithna ve dir kan li vini, apre li, sa mem tou la. Apre li, sa mem tou. Parey kouma, alhamdulillah, nou abitie sit kom lexanp, si mo dir ou, dan masjid ena Muhammad, pa ve dir ki Muhammad tousel dan masjid. Li kapav ena ankor dimoun ar li, me selman mo'nn donn ou enn linformasion kot li ete. Me kan mo dir ou, dan masjid, pena personn exsepte Muhammad. Fraz la diferan, wi, non? Fraz la diferan. Premie la, se enn informasion. Deziem la, se enn informasion avek enn pwin ki vinn apar. Se kwa? Se ki dan sa linformasion la, mo'nn fer ou kone, apar Muhammad, pena personn dan masjid. Donk, pa poz mwa kestion, be Abu Bakr kote? Li dan masjid isi la? Sinon, mo pa ti pou dir ou, exsepte Muhammad. Sa mo illa la, ou gagn sa dan shahada. Kan ou dir la ilaha, answit, illallah. Kan ou amenn le mo illa, sa ki vinn apre, se le moman, se ler, se laplas pou pronons ki vinn apre. Ou pa gagn drwa dir illa Muhammad wa Umar. Apre 2 an ki to dir mwa wa Umar. Kan to ti bizin fini dir mwa wa Umar, le moman, le zour, ler ki to ti pe dir mwa pena personn dan masjid exsepte Muhammad e Umar, pa apre 2 erdtan ki to dir mwa sa. Donk, kan le mo illa vini, si sa dan koze, nou aksepte li koumsa, be dan ayat Koran. Donk, kan pe dir nou, la ya'lamuha illa hu, vreman se zis Allah subhanahu wa ta'ala ki konn li, e sa ki li finn inform Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Apartir de la, li koumans ayat la, dan sa bout la, li reamenn li parey. Li pa dir illa ana. Me li dir, illa hu, illa huwa. Li pe kontign amenn li, kouma dir, indirekteman. Indirekteman. Lindirek, li vini pou amenn nou a reflesir. Answit, ki li dir nou? Premie, parmi bann verb ki'nn vini ladan, dan sa bout parti premie ayat, dan ayat la, ena lemo ilm, ya'lamu, ilm, lakonesans. Li vinn deziem, li dir nou, wa ya'lamu ma fil barri wal bahr. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahr. E li kone, nou aret lamem aster. Lemo ilm, dan din nou servi li kan enn kiksoz li 100 pou san. De plis de, kat. Pli gran matematisien, kot li sorti, li pena seve lor so latet, oubien so seve koumadir enn fouzer. Bann la kan get li, trouve sa, li enn gran savan sa. Li vini, li prouv mwa de plis de sink. Mo get li, pena okenn lefe lor mwa. Ki mo'nn koz pandan 3 er tan, wi, ou pa'nn servi nanye, parski de plis de kat. Be get tou sa ki mo'nn explik ou la. Pa pran kont a mwa. Ki kalite mo sir de plis de kat la? La, dan sa sitiasion la, sa ki nou servi lemo ilm. E non pa, nou dir bien, e non pa, kone, ou bouz mwa enn kout la, ou kone. Wi, si mo pans lor la, mo fer ou kone de plis de komie. Ou get sa dout ki mo koumans gagne la, la. La pa apel ilm la. Parski kan li ilm, li oblize bil yaqin, avek sertitid. Li pa gagn drwa bouze. Si li bouze, samem ki nou apel shak. Shak se kwa? Lakonesans li 100 pou san. Shak li trouv zis la. Vedir li 99.9. Mank sa 0.1 la, la. Sa 0.1 la, aret dir to kone. Aret dir to kone. Kan to pe dir, mo kone ki'nn arive, to koz 100 pou san la. To koz 100 pou san. To pa dir to kone, mo poz enn kestion. Be sa ler la to, non, ofet, mo verifie li, ekout, mo fer ta kone, be to pa ti kone alor. Frer, li extra sansib sa, hein? Ena boukou kiksoz sanze kan enn dimoun koz par, li pa pe konpran limem ki li pe dir. Dan din, kan ou servi lemo ilm, li oblize 100 pou san. Si to pa sir, me selman to pli pre ar konesans, sa apel sa shak, to ena dout. Kouma nou pran li? Mo'nn vinn Magrib, mo'nn fer wazou. Asize, mo'nn fer Magrib, apre Magrib, mo'nn asiz dan leson, azan Isha done. Mo ena wazou la, mo pena wazou. Mo pe mazine mwa, tansion mo'nn pas ler. Me selman, mo kone an premie mo ena wazou. Me mo pe gagn enn ti dout lor ki ete. Eski li'nn kase? Eski li'nn kase? Sa bout la la, mo pa gagn drwa ena sa la, frer. Parski pou to dibout, to fer namaz, to bizin 100 pou san, to pa gagn drwa ena dout, sipa to ena wazou, oubien to pena wazou. Lakoz sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam anpes nou gard roza 30 Shaban. Yawm shak. Kifer apel li yawm shak? Le jour de doute. Ou kone, mwa, mo pa ekout personn, mwa. Si Ramadan inn koumanse, mo kone mo ladan. Si Ramadan demin, mo kone mo ladan. Mo koumans garde zordi, mwa. Ki koumsa ki to fer sa, twa? Zame. Vedir letan mo'nn gard zordi la, mo'nn gard sa avek dout la, wi, non? To pa gagn drwa fer ibadat ar dout. To pa gagn drwa fer ibadat ar dout. To oblize fer li avek sertitid. Kifer? Kan nou fer wazou, kan nou lav nou koud, nou lav la selman. Pourtan, ayat Koran la dir nou, ila al-marafiq, ayat 6 dan soura 5, soura Al-Maida. Al-marafiq, se sa. Anfet, la ki nou ti bizin arete la. Sa kapav aret la. Eski nou kapav aret la? Pou nou on the safe side, pou nou pa gagn dout, nou al avek sertitid. Mo lav ziska kot sa? Ou konpran kifer nou lav lao koud la? Parski, anfet, ti bizin aret ziska kot? Ziska kot koud. Tou sa la, frer, pou nou konpran, kan pe dir nou kone, to bizin 100 pou san, wi, non? Sa premie ki pa'nn konpran lemo kone la, kouma ou dir, li'nn rabase dan koze la. Pran prekosion avek li. Pran prekosion avek li. Parski se enn dimoun ki koz par pasion. Aster, imazinn nou, Allah pe dir nou, "Wa ya'lamu." Ki kalite Allah plis li? Si lor nou insan, sa lemo ilm la, nou bizin servi li dan sir. Me sa Rab la, li, kan li pe dir nou li kone, kalite li pou konn sa la, li? Get ki li dir nou aster. "Wa ya'lamu ma fil barri wal bahr." E li kone ki ena lor later ferm oubien lor lamer. Later, later. Nou, nou trouv zis sa ki nou trouve la. Dimoun, zanimo, zwazo, me dan later, ena konbien kiksoz, frer? Dan later, lever, bann moutouk, mem sa lagrin ki ou met, swa trouv dan later, wi, non. Allah subhanahu wa ta'ala koumans par dan later. Pou ki to konpran sa ki lor later la, pli fasil pou li trouv li aster, wi, non. Sa se le prinsip d'Allah. Li fer ou konn sa ki, li fer ou reflesi lor sa ki pli difisil. Si ou resi konpran sa ki pli difisil, sa ki pli fasil la, li souzantandi, wi, non. Se pou sa dan Ayatul Kursi, li dir nou, "Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum." Li dir nou koumsa, li konn nou fitir. Apre, li dir nou, "Mo konn to prezan." Kifer? Parski si li konn to fitir, be fitir la se demin. Kan ariv demin la, be li pa vinn prezan? Be ti deza konn sa avan li arive, wi, non? Donk, si mo konpran Allah konn mo fitir, li tro fasil li konn mo prezan, wi, non? Mo pa poz kestion si pa li konn mo prezan, parski li ti deza konn mo fitir. Allah subhanahu wa ta'ala, alimul ghaibi wa shahada, dan lafin soura Al-Hashr. Kifer li dir nou alimul ghaibi wa shahada? Li konn ghaib, li konn le fitir, answit li dir nou le prezan. Parski si to'nn resi konpran li konn to fitir, pa poz kestion si pa li kone ki to pe fer aster la, alor. Parski avan to ti fer sa depi yer, ti kone to pou fer sa zordi, wi, non? To krwar Allah kone mo'nn fer sa? To ankor pe poz kestion? To krwar Allah tande sa ki mo'nn dir, to ankor pe poz kestion? To krwar Allah trouve sa ki mo'nn fer, to ankor pe poz kestion? Depi avan to fer mem, li deza kone. Donk, kan to'nn fer, li souzantandi, li fini kone, wi, non? Answit, li dir nou, zis pou amenn nou plis ankor. Get kouma li rant dan le detay. "Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha." Lemo ilm revini. Ilm. Ilm, konesans a 100%. "Wa ma tasqutu min waraqa." Al-waraqa, se fey. E la, kan nou pe dir fey la, frer, nou pe koz fey ki lor pie. Parski waraqa, nou servi li pou papie A4 dan langaz arab. Me la, la, nou pe refer a fey, pa fey ki lor pie. Allah pe dir mwa, enn fey, kan li tonbe, mem omilie lanwit, mem dan lafore Amazon, mem ninport kot sa, kouma fey la tonbe, kisannla ki konn sa? Al konpran ki li kone pe pase lor later la, frer. Al konpran ki li kone. E kan pe dir nou li kone la, mank enn ti bout la, ena sak ladan, ena dout ladan, oubien li kone, li kone? Me si fey li kone pe tonbe, ki kiksoz ki mo panse la, li pa pe kone alor? Ki kiksoz ki mo'nn fer ki li pa kone? Ki kiksoz ki mo'nn dir ki li pa kone? Kifer, kan mo fer enn kiksoz, mo gagn plis traka, tansion dimoun kone, ki si mo ti konn sa ayat la, mo ti bizin swa retourn ver selwi ki li mem an premie fini konn tou la. Retourn ver li, oubien deziem, be, dimoun kone, dimoun pa kone, ki'nn avanse. Selwi ki mo bizin rann kont la kone la. Frer, azordi, ena kiksoz, on dire, tro flagran. Yastakhfuna minan nasi wa la yastakhfuna min Allah. Zot per dimoun, zot nepli per Allah. Ou imazinn ou, zordi maryaz, an me, an novam li gagn zanfan. Kouma to fer sa, twa? Non, abe, kan ti fer nika, Zak ti deza dan tant. Ah, be kifer inn fer sa? Be kan ti ariv aksidan. Ah, aksidan. Aksidan, ha, kouma dir, ha, bay soz la, ha. Aksidan. Kan ti ariv aksidan la, taler dimoun ki pou dir nou fer, zot fer nika vit vit. Li pe riye, frer. Ou kone konbien zak dantant kouma inn rant dan masjid? Li sagrinan, parski zot gagn traka dimoun plis. Me personn pa'nn dir sa garson la, sa tifi la, fer tawba, demann Allah pardon, ser. Koumans par sa avan. Fer tawba, demann Allah pardon avan. E anou gete ki pou fer ar nika. Sa pa vini, frer. Fami ava reyni 11 er diswar. Rod enn imam fer nika la pou nou. Kifer? Parski letan konte, to bizin ledwa prete. Tansion, on dire, an novam, pou fini vinn nana, pou fini vinn dada tou la. Dan mwins ki 9 mwa maryaz, li fini vinn dada. Fode ki pa kontan. Hein? To masinn ti fini fer aksidan avan mem to gagn horsepower, twa. Sa to pa'nn gagn tan pran kont selman. Li pa gagn traka la, frer. Ki ofet, isi, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, pena enn fey ki tonbe, exsepte ki li kone. Nou terminn ayat la, answit nou retourn enn ti bout lor la. ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. Ki li swa enn lagrin dan nwarte lor later, oubien bann kiksoz ki fre oubien sek. Ofet, sa se bann term ki Arab servi sa. Bann term ki Arab servi. Kone ena bann mo ki bann Arab servi, Allah subhanahu wa ta'ala amenn li, par exanp, i wallah. Demin ou al oumra, ou al hajj, inshallah, ou tann bann la dir, aywa, aywa, aywa. Ou konn aywa inn mark ou. Ki pe rode ar mwa? Ofet, se i wallah. I wallah, ena sa dan Koran. I wa Rabbi. Me selman zot avek i wallah, i wa, i wa, i wa, i wa, li vinn aywa. Donk, ena bann kiksoz ki'nn vini depi zot, a set epok la ziska zordi, parey koumsa mem, bi abi wa ummi. Ou a dire zot dir, mo aksepte sakrifie mo mama, mo papa. Se bann term ki bann Arab servi, swa pou fer serman, swa pou montre vreman ki kalite li pe donn linportans sa kiksoz la. E parey kouma sa ki devan nou la, la, ولا رطب ولا يابس, se bann term ki bann la servi pou zot demontre tou bann kiksoz ki ena lor later, tou bann kiksoz ki ena dan lamer, إلا في كتاب مبين, exsepte li dan enn liv kler, li pe refer a Lawhil Mahfouz. Sa ayat la, ser frer, kouma nou finn koumanse, alhamdulillah, bann savan kouma dir nou, se enn trezor dan leker enn dimoun dan lede. Se kwa? Kantite pese ou'nn fer, kone Allah deza kone. Si ou trouv li pankor trap ou, demann li pardon alor. Kone li ankor pe fer faver dan sa pese la isi. Kantite pese ou kapav ou trouv ou inn fer, frer, pa dezespere. Les dimoun blam ou, pa fer nanye. Si Allah pankor trap mwa pou sa, vedir malgre mo'nn fer pese, sa Rab la ankor ena so pitie lor mwa, wi non? Li pe donn mwa lokazion pou repantir. Kouma mo kone? Me get sa kalite kiksoz li kone la. Sa pese ki mo'nn fer la, ou krwar li pa pou kone? Li donn mwa letan, frer. E dan lot kote, kantite inzistis ou kapav inn pase, pa dekouraze. Kone Allah deza kone ki bann la inn fer ou. Kone Allah deza kone. Non, enn zour to gete, Allah pou trap twa. Pena pou dir, mem ou pa dir li, Allah pou trap li. Mem ou pa dir li. Ena dimoun, on dire kan li gagn problem, si dan mo limit, res trankil, li ale. To pe sir li res trankil, li ale. To pe kan bann masinn ibrid la, li al trankil, kouma to pa tann son moter. Li pa koumsa, frer. Pa krwar kan li al trankil la, vedir ibrid ki'nn ale la, hein? Non. Parski kan Abu Bakr radiyallahu anhu, bann la pe maltret li, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe get li, pe riye, pe riye. Kouma li reponn, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam leve, leve ale. Li dir, "Ya Rasoul, kan bann la pe dir mwa kiksoz, ou ti pe asize, ou ti pe gete, ou ti pe riye. Me kouma mo reponn zot, ou ale." Li dir, "Parski kan to ti pe zis ekoute, to pa ti pe reponn, bann anz ti pe reponn pou twa. Kouma to reponn bann la, bann anz dir, be to kapav pran sarz la, zot ale lerla. Zot ale." Donk, kan enn dimoun inn konpran sa hadis la, tan ki li res trankil, kisannla ki pe reponn pou li? E sanz reponn li, li get alantour kouma, kontigne la, pa arete la, hein? Kontigne zot. Wi, samem ki apel iman, samem ki apel lafwa, samem ki apel nou konviksion. Mo pa pe trouv zot, mo pa pe tann zot, me selman mo sir zot pe reponn pou mwa la, wi non? Sa nou iman, frer. Sa nou iman. Me letan mo reponn mwa, ki zot fer zot aster? Ok, to pe pran sarz la, nou pe al touzour nou. Dakor sa? Donk sa ayat la, li vinn enn de bann trezor, ser frer, ser, seki li fer nou pa dezespere dan lot kote isi, se kwa? Se bann linzistis ki finn pase anver nou, oubien ki Allah protez nou, linzistis ki nou kapav finn fer ar bann lezot. Pa krwar la ki bann la pa'nn kone, bann la pa'nn dir nanye, bann la pa'nn revandike, ou panse ki sa pe pas inapersi, kone fey inn tonbe, li kone. Si fey inn tonbe, li kone, frer. Plis ki sa ankor, sa Rab la pou kone.